Siyam na ito siyam na matulog lungay na sumalaw siya ibay doon na tulog tuwar na inena mo siya ito na tulog sutiyang tujuan patiyan yan ino ang alam exam line test kan regin sirtito de mo chiya ino na test ipalsang na doon line at saan na siya tiyang lo ko matil harasa so na hingla siya siya matiyan ni awang oy kung siya test exam ni mo alpa alam mo chong at saan na so nagman siya kem na ito rin regin intuar to pagaliyaman na sa begin nila mga kem na at linwalin langsung na kasiyap sa kanso ito kan patiyan niya lamliat tiyang lim lang kumasuan law na yun sa hasa nga ito lang na idaan ka ng siya sumimun sa saan kayo beidon na mga anak kanili siyan din na tulad ng siya tulad na pinapito Chaleram rechu loma khati ramrote chulivin lalparo lom takatan tu fakin nan zai don si lam lian thiang lim na ko nga chua lau na in ka azar ngai do Zion lang kapui moi gan theng don si ku chak lo te chu di chak ulang dây tê tiếng nghe ngoài xin tang lệ cha thơ kim lâu ông la để nó chu lalpan canta na tiam to si lam liang thiang lim na ko nga chua lau na ka azar ngai do no kan ten ne na la sa azai vori Zion lang kapui moi kan theng don si
hian zong sual ran liani lal param lak min da isen nan ve naron ui nei tu kan ni ngeta ka dingin ne nai puang zela lam lian thiang lim na ko nga chua lâu na in kha an sar ngai do no lần đến nè na la sa an sai body Zion can kapui moi kan khen dong si lam lian thiang lim na ko nga chua lâu na in kha an sar ngai do no kan ten ne na lan sa an sai body Zion can kapui moi kan khen dong si Zion can kapui moi kan khen dong si